بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. Báiyain, Suratun Nuror 21 nombor ayat, Allah subhanahu wa ta'ala mumin ókkolore hétab gorer, mumin ókkolore dhak marer, zetará Allar kitabor uore iman ainné. يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainné de manúic ókkol, ó mumin ókkol, لا تتبعوا خطوات الشيطان, tuáñra cóitanor hotuwat ókkolor ittiba no goijjó, cóitanor hotuwat ókkolor fisali no foijjó. Allaye, Allah subhanahu wa ta'ala yar agottún Allaye formaiyar aiccé cóitanor hotuwat ín ki? Allah subhanahu wa ta'ala agor sofhar mazé formaiyé, Allaye hoódde tuáñrar bútottún uggúa jamaat, ze jamaate ekkán banaiyá hotá, banauthi goijjá, iftira goijjá, ekkán tuhumotore loiyaré ainné, Allaye mumin ókkolore hoódde ki tuáñra yíanore bura guman no goijjó, yíanor bolke yían tuáñralla buliyaré behétor. E manúic íne itarár bútottún zetará iftira hotá, banaiyá hotá, tuhumot yíanore ki goijjé? Itará ze ekkán banauthi goijjé, yíanolla itarár bútottún hariyé kolla ze zeddúr kosob goijjé, ze zeddúr hamaiyé, hítalla héddur guná. Ar ze yíanore banauthi hotá yíanore ze ki goijjé, towalli goijjé, ze híanor gula híanore fagaiyé, Allaye hoódde italla bicí dhoóñr azab. Allah subhanahu wa ta'ala aró mumin ókkolore hoódde, ó mumin ókkol, zettót mazé tuáñra banauthi hotá, iftira goijjá hotá, yíanore tuáñra fúinno, tuáñra mumin maiya morotfua de mumin maiyafua, tuáñra nofsór mazé bála kella guman no goró. E hotá kella hoói no dila. وقالوا هذا إفك مبين. Yían ekkán kúla, ekkán jútha, jútha hotá, misá hotá. Tuáñra héen kella no hoóila? Aró Allaye hoódde itará tuhumot yíanor mazé, e banauthi tuhumot yíanor mazé itará sairgúa gobá kella no aner? Zodi itará sairgúa gobá no aner de óile, aní no farer de óile, Allaye hoódde, فأولئك عند الله هم الكاذبون. E manúic iín óiye de Allar hañsé manúic iín misá, iín jútha. Aró Allaye hoódde, ولولا فضل الله عليكم ورحمته. Tuáñrar uore Allar fodol, Allar meherbani, Allar rahámot zodi noóito, duniyat de akérator mazé, e tuáñra ze ekkán ziyánor mazé tuáñra mubtala óiyo, yíanor mazé tuáñrare bicí dhoóñr azabe aiyaré mos goittó, azabe dóri loitó. Tóile Allah subhanahu wa ta'ala e cóitanor hotuwat, e cóitan ókkole ze ekkán sis ainné, Allaye hoódde e cóitan, ó mumin ókkol, يا أيها الذين آمنوا, Ó muúmen ókkol, لا تتبعوا خطوات الشيطان. E cóitanor khutuwátor tuáñra ki nogoijjó? Etteba nogoijjó. Aró ki gorér? E fáheca hotá muúmen ókkolor mazé ecaat gorér. Ecaat gorónnanoré fosón gorér. Iín óiye dé cóitanor khutuwát ókkol. Allaye hoódde ze cóitanor khutuwátor, ó muúmen ókkol, tuáñra cóitanor khutuwátor etteba nogoijjó. Ze cóitanor khutuwátor etteba goríbou, فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. E cóitanor khutuwát iíne fáhca edde munkoror húkum goríbou. ولولا فضل الله عليكم ورحمته. Aró Allaye hoódde tuáñrar uore zodi Allar fodol, Allar meherbani, Allar rahámot zodi noóito, ما زكى منكم من أحد أبدا. Tuáñrar bútottún honókiyóre Allaye hámicalla ki nogoittó, fak nogoittó. ولكن الله يزكي من يشاء. Walakin Allah subhanahu wa ta'ala zare saá tare Allaye fak goré. والله سميع عليم. Ar Allah subhanahu wa ta'ala híba bicí fúnoiya ar bicí elóm wala Allah híba. Ó báiyain, Allaye iín somajoré thík gorér, Allaye ahkam nafez goríyaré, Allaye húkum nafez goríyaré somajoré thík gorér, Allar hotá iín fúniyaré, zaniyaré, nizoré fak goríbolla, somajoré fak goríbolla, Allaye ahkam ókkoloré nafez gorér. Tóile báiyain, somajor mazé ze honókiye ekkán tuhumotoré loiyaré ainné fahecátoré ecaat gorér, e fahecát ar tuhumot banawuthi banaiyá hotá, tóile Allaye muúmen ókkoloré húkum gorédde tuáñra iínor fisali nofoijjó, iínor etteba nogoijjó. Ó báiyain, aijja añára musolman nam diyí, muslim hoóir, lekin añára zodi honóggua maincóttun hotá honíkkor hánottún fúinni, ekkán zenar tuhumot, ekkán burair tuhumot, fahecátor tuhumot, añára fúnibar fúañti fúañti añára ki gorí, hotá iínoré ezzon arezzonoré hotá iínoré hoói, nokol dor nokol gorí, ite itaré hoór, ite itaré hoór. Tóile añára iínoré honó ekkán hóraf guman nogorí. Ó báiyain, hétolla Allah subhanahu wa ta'ala kúliyaré de asé boyan gorér, take manúic ókkolor somajoré Allaye de asé hotá iín hoóiyaré thík gorér. Allah subhanahu wa ta'ala aró ki formar, ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله. Allaye hoódde, tuáñrar bútottún zetará ulul fodol, wasaat wala, don sombotti wala, fucá hori wala asé, tuáñra ki nogoijjó? Kosóm háiyaré, tuáñra sóon noháiyo, sóon háiyaré, tuáñra sóon háiyaré, kerabotdar, masakin ókkol, ar Allar rastar mazé zetará híjrot goijjé, itaráre nodiyúm buli hoiyaré, sóon nohón sa, tuáñra endilla kosóm háiyaré, hítaráre nodiyúm buli hoiyaré, tuáñra nohoiyó. Bolke Allaye ki hoór, وليعفوا, hítararé afú gorí do, maf gorí do. Zetará kerabotdar, masakin, ar Allar rastar mazé híjrot goijjé. Ó báiyain, Allaye muúmen ókkoloré kibábe Allaye de asé húkum gorér ar fak gorér, Ónora soó. Allaye ki hoór? Tuáñra ki goró? وليعفوا, hítararé tuáñra afu gorí do, maf gorí do, ar dorguzar goró, cúri di feló. Aró Allaye hoódde, ألا تحبون أن يغفر الله لكم, ki tuáñra Allaye tuáñraré maf gorónnan yiánoré tuáñra fosón nogoró? والله غفور رحيم. Ar Allah subhanahu wa ta'ala híba bicí maf goróiya, híba bicí maf goróiya, ar bicí ador goróiya, rahám goróiya. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات. Allaye hoódde hámaha ó manúic, ze manúic ókkolé pak damon muhsen, muhsenat maiyafuain, pak damon maiyafuain, ar gafelat, hono gofolotor mazé, mumenat maiyafuain hín gofolotor mazé hítarattún hono hóbor nái, hoói nofaré. Héndilla mumenat maiyafuaindóre tuhúmot der. Allaye hoódde tuhúmot dedde manúic iín, لعنوا في الدنيا والآخرة, duniyat de akérator mazé manúic iínor uore laánot gorá giyé, Allar laánot, manúic iín molún. ولهم عذاب عظيم. Ítaralla bicí dhoóñr azab. Ó báiyain, endilla tuhúmot ókkol doón. Allaye e tuhúmot iínoré hondilla goríyaré Allah subhanahu wa ta'ala somajottún endilla tuhúmot doonnánoré Allaye dase sáf gorér. Ó báiyain, onorá jinís iínoré buzíbolla kucíc goró. Añárar somajor mazé héene añára honó ekkán hotá fúnit nofarí, fúnibar fúañti fúañti ekkán tuhúmot, ekkán dase fahecát, endilla tuhúmot iínoré añára fúnibar fúañti fúañti añára ekzon arekzonoré hoói, ekzon arekzonoré hoói, ekzon arekzonoré nokól gorí. Allaye hoódde, إذ تلقونه بألسنتكم, zettót mazé tuáñrar zubane e tuhúmot yiánoré tuáñra elká gorór. وتقولون بأفواهكم, tuáñrar muké hoór. E tuhúmot yiánoré ezzone arezzonoré nokól dor nokól gorór, ite itaré hoór, ite itaré hoór. Allaye hoódde yián to tuáñrar mukór hotá. ما ليس لكم به علم, tuáñrattún yiánor mutallek honó elóm nái. وتحسبونه هينا, tuáñra yiánoré asán buzódde. Tuáñra yiánoré asán buzódde. وهو عند الله عظيم, Allar hañsé yián bicí dhoóñr. Ó báiyain, aijja somajor mazé ezzon arezzonoré añára ze eggúa tuhúmot di, iín añára bicí asán honó hotá dua noó. Ene, añárálla bóli honó hotá dua noó. Ezzon arezzonoré tuhúmot ekkán diti. Ende hotá ekkán fúinni hoói di félaiyí. Allaye hoódde, tuáñra yiánoré asán buijjó né ki? Yián Allar hañsé bicí dhoóñr. Arekzon areggúa maincór uore ekkán tuhúmot doon. Tóile Allaye ki hoór? Ze manúic muhsanat, muhsanat ar gafelat, híbattú honó hóbor nái, mumenat maiyafuain iínottún héndilla behóborir mazé ze maiyafuawáre tuhúmot der, Allaye hoódde manúic iínolla لعنوا في الدنيا والآخرة, duniyair mazé yó laánot gorá giyé, akérotor mazé yó laánot gorá giyé, duniyair mazé yó molún manúic ín, akérotor mazé yó molún manúic ín. ولهم عذاب عظيم. E manúic ínolla bicí dhoóñr azab. Tóile báiyain, añárar somác, ze somác musolman buli hoiyaré boni giyé goi, e somácor mazé tuhumot iín asé né nái, onorá sinta gorí soó. Añára ze tuhumot ókkol ekzon arekzonoré di, Allaye hotá iínoré maná gorér, tuhumot iínoré nodibálla maná gorér, bolke ki manúic iín molún, duniyair mazé yó molún, akérotor mazé yó molún, ar bicí dhoóñr azab manúic iínor uore. Aró Allaye ki formar? يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. Allaye hoódde, ó báiyain, fúni rakó, zedin, endilla ekkán din, kiyamotor din, zedin hítarar zubane tarár uore cáhadot dibou, sákki dibou, وأيديهم, hítarar áte sákki dibou, وأرجلهم بما كانوا يعملون, ar tarár théng ókkole sákki dibou, cáhadot dibou, híte ziín amol ókkol goijjíl. Tóile ó báiyain, aijja añára zubane ziín hoóir, áte thénge ziín gorír, háilla kiyamotor din zubane, áte thénge añára ziín amol ókkol gorír iínor cáhadot dibou, sákki dibou. Tóile basibár nái, ó báiyain. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين. Allaye hoódde, hé kiyamotor din, zedin Allah subhanahu wa taala hítarar dine hókkor hítarare furafuri bodola dibou. Ar ويعلمون, hítara bála gorí yáre zani loibou, أن الله هو الحق المبين. Allah subhanahu wa taala kúla hók de, e hotá yián tará zani loibou. الخبيثات للخبيثين. Hóbis maiyafua, hóbis morotfualla. Ó báiyain, hóbis, hóbis kiyólla hoódde? Zená goré, iínoré Allaye hóbis hoór. Zenár tuhumot, tuhumot ókkol der. Ar fahecátoré muúmen ókkolor mazé ecaat gorér. Zútha, banaiyá hotá, banawóthi, eftera ókkol loiyaré anér. Allaye iínoré ki hoór? Hóbis maiyafua. Hóbis maiyafua ibá, hóbis morotfualla. Allaye hoódde e manúic iínoré. والخبيثون للخبيثات. Ar hóbis morotfua, hóbis maiyafualla. والطيبات للطيبين. والطيبات للطيبين. Toiyib, toiyibat, pak saf maiyafua, muminat maiyafua. Iín toiyib morotfualla, pak saf morotfualla. والطيبون للطيبات. Ar toiyib morotfua, toiyibat maiyafuaindólla, pak saf maiyafuaindólla. أولئك مبرؤون مما يقولون. Allaye hoódde toiyibat morotfua de toiyibat maiyafua iín, itará bari, e ziín, itará ziín hóbis morotfua de hóbis maiyafuainde ziín tuhumot ókkol loi anér, fahecát ókkolore ecaat gorér, iínottún muúmen morotfua, muúmen maiyafua, toiyib morotfua de, tayyibat maiyafua, e hotá iínottún bari. لهم مغفرة ورزق كريم. Ítaralla ki asé? Mogferot asé. Tayyib morotfua de, tayyibat maiyafua, iínolla ki asé? Mogferot asé, ar izzotor rizik asé. يا أيها الذين آمنوا. Aró Allah subhanahu wa ta'ala mumin ókkolore dhak marer, mumin ókkolore hetab gorer, ze tará Allar kitabor uore iman ainné, Allar kitab ibáre Allalla háles goríyaré loiyé. Allah subhanahu wa ta'ala e mumin ókkolore mukhateb goríyaré Allaye ahkam ókkol, hukum ókkol nazel gorer. Allah subhanahu wa ta'ala ki formar? يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainnó de manúic ókkol, mumin ókkol, لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم. Tuáñra gór ókkolor mazé nogoilló, ziyán tuáñrar gór no. Tuáñrar gór no, tuáñrar gór no de héndilla ekkán gór, góror mazé tuáñra nogoilló, arekzonor góror mazé nogoilló, حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها, yahá tok ke tuáñra ejazot tolob goró foijjonto. Góror ahal, góror ahalottún ejazot zotókkun foijjonto no ló, ar e gór híyanor ahalor uore salam pec no goró, totókkun foijjonto tuáñra arekzonor góror mazé nogoilló. ذلكم خير لكم, yián tuáñralla beci behétor. لعلكم تذكرون, zodi táke tuáñra nosihot iínoré zodi mani loódde óile. Táke tuáñra zikir íba loibolla, nosihot iín loibolla, Allaye ze nosihot ókkol gorér, e nosihot iínoré táke tuáñra mani lo. Ó báiyain, ze uggúa añárar somaj boinné, añárar somaj, zibá añára musolman hoóir, añára Allar hotá iínor uore, ahkam iínor uore añára solinné, Allah, táke Allar ahkam iínor uore zodi añára solidde óile, somajor mazé ekkán amon, cánti kaim óibo. Manúic ókkol tuhumotottún basi faribó. Allaye hoódde, ó mumin ókkol, tuáñra endilla ekkán góror mazé nogoilló, ze górgán tuáñr gór no, arekzonor gór, arekzonor góror mazé tuáñra nogoilló, yahá tok ke tuáñra ejazot tolob goró foijjonto, ar góror ahalor uore salam pec gorá foijjonto. Yián tuáñralla buliyaré bicí behétor nogólonnan. Ejazot loiyaré gólonnan. Salam pec gorí, ejazot tolob gorí, toi baade gólonnan yián tuáñralla behétor. Táke tuáñra nosihot iínoré de asé maniyaré soli faro fán, maniyaré loibolla. Aró Allaye hoódde ki, فإن لم تجدوا فيها, e gór yiánor mazé honókiyóre zodi nófode óile, فإن لم تجدوا فيها أحدا, gór híyanor mazé honókiyóre ejazot loibolla nófode óile, فلا تدخلوها, gór híyanor mazé tuáñra dahél noóiyo, حتى يؤذن لكم, yahá tok ke tuáñrare ejazot de foijjonto. Gór híyanor mazé ejazot loibolla honíkiyóre nófo, tóile tuáñra nogóliba. Zotókkun foijjonto tuáñrare ejazot nóde, hétukkún foijjonto arekzonor góror mazé tuáñra honó hálotor mazé nogóliba. Yián óiye dé Allar hókum, Allaye hókum gorédde. وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا. Zodi tuáñrare góror ahále hoódde, tuáñra fíriyaré zogói, añár góror mazé nuaiccó, tuáñra fíriyaré zogói, loutiyaré zogói, en hoódde óile, فارجعوا, tuáñra loutiyaré fíriyaré zogói, gór híyanor mazé nogóillo. هو أزكى لكم, yián tuáñrálla pakizagi. Ó báiyain, Yián Allar hókum. Górolaye zodi tuáñre ejazot no dedde óile, góror mazé gólibálla, añár góror mazé nuaiccó, añár górottún loutiyaré fíriyaré zogói, eén hoiyaré zodi mana gorédde óile, Allar hókum óiye dé, Allaye hókum nafez gorédde, فارجعوا, ó muúmen ókkol, gór híyanor mazé tuáñra nogóillo, tuáñra fíriyaré zogói. Yián Allar hókum, Allaye hókum gorédde, هو أزكى لكم, yián tuáñrálla pakizagi. Ó báiyain, aijja añára hé duror mazé hoijja gorí félaiyum. Añára hé duror mazé zagara gorí félaiyum. Ó báiyain, iín óiye dé Allaye hókum gorédde, Allar ahkam, take somajor mazé ekkán amon, cánti kaim óibo, añára zodi Allar hotá iínoré maniyaré solidde óile. والله بما تعملون عليم. Tuáñra ziín amol ókkol gorór, hálki amol iín Allar hotá maniyaré gorór, Allaye ze ahkam nafez gorér, ze hókum ókkol lamai diyé, Allar hókum iín maniyaré amol gorór, ar naki Allar hókum no maniyaré tuáñra amol gorór, iín Allaye bicí bála goríyaré zane. Allah híba elóm wala. ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. Allah subhanahu wa ta'ala, ó báiyain, Allaye hoódde, ليس عليكم جناح, tuáñrar uore honó muckil nái. أن تدخلوا بيوتا, endilla ekkán góror mazé dahél ónor mazé tuáñrar uore honó muckil nái. غير مسكونة فيها متاع لكم, ze górganor mazé manúic no táke, manúic sókunot no goré. Ze górganor mazé manúic no táke, manúic sókunot no goré, hé górganor mazé tuáñra dahél ónnan honó muckil nái. Gór híyanor mazé ki táke dé? Tuáñrálla متاع لكم, tuáñrar sáze saman, malhána, tuáñrar sáze saman, sóru saman táke dé, héndilla ekkán góror mazé tuáñra zodi golodde óile, ejazot sára tuáñrar uore honó muckil nái. Tóile báiyain, Allaye ze hotágin hoóiyaré aiyér, endilla ekkán gór, ze góror mazé manúic táke, hé gór híyanor mazé, hé góror ahalottún ejazot loi, salam pec goríyaré, ejazot dedde óile góliba, no dedde óile no góliba. Allaye hoódde. Ar ze góror mazé sóru saman táke, tuáñrar hodún sóru saman asé dé, manúic no táke, héndilla ekkán góror mazé zodi tuáñra dahél ódde óile tuáñrar uore honó muckil nái. والله يعلم, Allaye bicí bála goríyaré zane, ما تبدون وما تكتمون, tuáñra ziín zahér gorór ar ziín tuáñra luwór, iínoré Allaye bicí bála goríyaré zane. Ó báiyain, Allah subhanahu wa ta'ala ze uggúa añárar somajoré thík gorér, Allaye hókum ókkol nafez goríyaré, manúic ókkol ezzon arezzon loiyaré aáza keéngorí goríbo dé, ekzon arekzon loiyaré taamul, muamalat keéngorí goríbo dé, iín keéngoríyaré aáza goillé ekkán somajor mazé amon cánti kaim óibo dé. Allah subhanahu wa ta'ala e endilla ahkam ókkol añárar uore nafez gorér, ze ahkam añára zodi híinoré maniyaré zodi solidde óile, añárar somajor mazé añára tuhumotottún basi fariyum, ettehamat, faheshat, iínottún basi fariyum, ezzon arezzonoré tuhumot laga, iínottún basi fariyum. Ar somajor mazé ekkán ukhuwot, báicaregi, muhabbot, hamdardi, ador muhabbot foida óibo. jinis iín, Allar hotá iín añára maniyaré solidde óile, aijja añárar somác hondilla ói giyé goi, onora iínor uore kessú báfa sinta goró. Iín óiye dé Allar ayat ókkol. Allah subhanahu wa taala añáráre Allar hotá iín buzí loi, Allar hotá iín loiyaré nizor kolobor eslah gorí, Allar hotá iín manúic ókkolor hañsé, koumor hañsé toblig adde balag goríballa Allaye añáráre toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.